suplada. Imo lang gisayangan ang tanan, igo lang kung nimo gipasakitan. Imo gyud kong biyaan, dili na ba mausabang imong mga plano? Kay dili ko makadawat sa imong gusto. Yo, mic check. Asa na ang imong mga promise? Nga naman imong gugma nagkaanam na og kahilis. Oh please, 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 maluwi ka na ako please. Kung mawala ka maayo pag magpaligis. Yo, okay lang sa ako kung katawan ra ko nimo, basta ayaw lang pakaulawi sa daghang tao. Okay lang sa ako nga di ang kunon nga uya, basta ayaw lang pud himo ang pataklop sa bangag. Tao lang ko nga masakitan parihan nimo, nagsunod-sunod o gisunod ang imong gusto. Kibuhat ang tanan naglugos o pangutang magpa-impress aron dili lang nimo biyaan. Magsining gitay, magsigi na lang tag-away, padakon pagyud ang problema. Gamay nganong dalira ka makalito og bulag na ta. Maluwi ka akong text og tawag please to baga. Unsay angay kong buhaton para mausap imong kaugalingon. Akong gibati karon, sakit hunaon apan